Ӟечбуресь, эшъёсы! Эфирын «Верам потэ» программа, но мон Светлана Добрякова. Та программамылэн тӧр шораз туспуктэм. Учке, кыӵе туспуктэм мон туннэ тӥледлы ӵектӥсько. Сыӵе мусо песянай. Соку ик мон валасько, та песянай лымшор ёросысь шуыса, малы ке шуоно кышет керттэмез ведь. Мониса, кызьы та шуиське? Уксё тӥрлык, уксё тӥрлык лымшор удмуртъёслэн. Собере валасько та туспуктэмысь, та песянай асьме вакытысь шуыса, туспуктэм сьӧдо-тӧдьы ке но. Та сярысь, та песянай сярысь мон юаллясько туннэ ӧтем куноелэсь, со Николай Анисимов. Ӟечбур, Николай. Ӟечбуресь. Зэм-зэм, самой со Николай Анисимов, кудзэ тӥ тросэз тодӥськоды со кырӟась шуыса. Но туннэ мон сое куное ӧти тодосчи, фольклорист шуыса, но кырӟан удысэз сярысь но вераськом, юалляськом солэсь. Озьыен, Николай, кутском та туспуктэм бордысен. Верай, кин та песянай, тон со сярысь туж трос тодӥськод, материал но люкамын. Ваньзэ вера. Ну, та туж, мон шуысал, асьме удмурт калыкмылэн данъяськонэз вал, малы шуисько вал, малы ке шуоно со 2018-тӥ арын улонысь кошкиз. Та Соловьёва Ольга Николаевна, удмурт сямен со тодмо вал Ӝак апай шуыса, Ӝакы апай кин ке шуэ вал. Со вордӥськиз, будӥз, аслэсьтыз улонзэ ортчытӥз Кияса ёросысь Удьдяде гуртын, Карамас-Пельга шуо. Со тодмо вал аслаз удмурт сям-йылолъёсты ӟеч тодэменыз, озьы ик аслаз куараеныз но кырӟанъёсты тодэменыз. Со, уг тодӥськы, сое вераны ке, пумтэм-йылтэм, дыр, трос кылъёс вераны луэ, малы ке шуоно со котьку но, котькинэ но паймытыны быгатэ вал. Тани котьку со доры лыктыкумы но малпаськод, кыӵе выль кырӟан кырӟалоз на, дыр, со шуыса. Но котьку пумиськем бере паймыса бертӥськод, малы ке шуоно со нош но, эшшо но выль кырӟанъёс кытысь ке шыкысысьтыз шедьтэ вал, кырӟа вал и паймытъя вал. И маиз тунсыко на, со удмурт кырӟанъёсты тодэм сяна, со тодэ на вал мукет калыкъёслэсь кырӟанъёссэс. Озьы ик туж умой вераське вал со пор кылын, бигер кылын, ӟуч кылын. Со сяна паймытъя на вал тодосчиосты, кунгож сьӧрысь лыкто ке, Финляндиысь, шуом сяна, финской сямен со кырӟан быгатэ туж умой, венгер сямен кырӟан быгатэ, эстон кырӟанъёсты но тодэ вал со. А кытысь тодэ вал, малы ке шуоно со кема аръёс ӵоже ветлэмын удмурт ансамбле, гуртысьтызы ик «Инвожо» калык ансамбле, отын со солистка но вал, и со ик информантсы но вал, малы ке шуоно солы ӵемысь вазисько вал материал дасян понна, люкан понна асьсэлы репертуаразы. И озьы ик, кызьы шуом, мукет калыкысь тодосчиос но вазиськизы солы, мукет национальностен, озьы ик поръёс, бигеръёс, шуом, малы ке шуоно солэн ведь репертуараз трос сыӵе кырӟанъёс, кудъёсыз со тодаз возе на котырысь гуртъёс, кудъёсыз быремын ини, ӟуч гуртъёс, бигер гуртъёс, и даже сыӵе учыр тунсыко вераз на Ӝак апай, ӧтиллям бигер гурт али, шуак шонерак веран, может, нимзэ уг быгаты, но Кызыл Байрак яке кызьы ке со выллем вал нимыз. И со гуртлэн день деревни шуоназы мынэм но со кырӟанэз, кудӥз та гуртын кырӟало вылэм. И ваньзы, пе, бӧрдо синкылиосын, малы ке шуоно нокин но та кырӟанэз уг тоды вылэм ини, яке кин ке но пересьёсызгес тодазы ваиллям. И макем вот солэн пушказ со дуннеез бадӟым вал, со паймытэ. Малы ке шуоно со котькуд кырӟанлэсь историзэ тодэ, кытысь со лыктэмын та кырӟан, кинэн со адямиен герӟаськемын. Одӥг туж паймымон учыр вераз со. Со кылэм кытысь ке но сыӵе учыр вылэм, куке раскулачить каро вылӥллям, и раскулачить тӥллям одӥг семьяез. Кытысь со, точно вераны ӧз ни быгаты, но атайзэс соку ик арестоваться нуиллям, кытчы ке Сибире келяллям, ыбылӥллям-а, уг тодӥськы. Анаез, вот кышноез луэ ни соин, Лудорвае нылпиосыныз уробоен келяллям. И вот, пе, нылпиосыз сютэм, пе, бӧрдо, и аслаз но, пе, сюлэмыз чидатэк, мар ай каре ни солэн, мар, кызьы буйгатыны, и вот со тоже кырӟа, тӥни со кырӟан та крезьгур бичетам пыремын. Ачиз но сое со настолько сыӵе сюлмысьтыз кырӟаса вера, что со кырӟан висказ но со синкылиосыз солэн сыӵе зол, шуом, бӧрдэ со, солэн кырӟамез уг луы ни. кӧня ке бӧрдэ, буйга и дальше продолжить каре. Со калык кырӟанъёсты, шуом, утись луэ ни, о ведь, со, кызьы шуо, со бордын соос азинтэ со кырӟанъёсты, но со тани, кызьы малпаськод, со ачиз но кырӟанъёс кылдытэ вал-а? Тани мынам на, кылсярысь, учкы ай, песянае, шуом, тодам лыктэ, со пуксе но, со улэм-вылэмзэ кырӟаса, вераса пуке вал. Ӝак апай со вообще сыӵе, огласянь солэн характерез зол вал кышномурт со, малы ке шуоно, со шонерак вера но куштэ вал. И собере тӥни паймыса улӥськод, мар карод на, ма вералод на, ай пумитаз солэн. Одӥг ласянь со туж востэм удмурт кышномурт вал. Малы ке шуоно, ӵемысь таӵе юан сётъякумы солы: «Ӝак апай, нош тон ачид кырӟанъёс малпаськод-а?» — шуыса. Со шуэ вал: «Малы мон малпалом, мон дась вылаз улӥсько. Сомында, пе, удмурт асьмелэн кырӟанъёс ини малпамын калыкын. Сомында, кытысь, пе, паймисько мон, соос огшоры образованитэм адямиос но, сомында, пе, кырӟанъёс малпамын соос». Сыӵе мур кылъёсын уг ай со шуэ, сыӵе секыт гуръёсын, а ачиз отын ик кырӟанъёсты кырӟакуз, ну, ми выриськом бере ни тодосын, валан луэ ни, кытыназ со калык кырӟан, кытыназ адями ачиз малпан кутске ни. И шӧдӥське вал, со ачиз но со кырӟанъёсы ватса вал аслэсьтыз кылъёссэ. И малпасько, солэн аслаз гуръёсыз но вал дыр но, со уг вера вал ноку но «та мынам» шуыса. Ну, ӝак апай сярысь вераськом бере, мынам, ну, куаразэ но кылзэм потэ чуть-чуть, о ведь. Милям архиве гожтыса кельтэмын Елена Поповалэн программаез «Обстоятельства счастья». Со ӝак апай со программаын Пасхалы, кызьы шуиськоды, Быдӟым нуналлы. Быдӟым нуналлы дасяське. Ойдо тӥни со люкетысь али кылзом куаразэ солэсь, кырӟамзэ. Вӧсь эгырско мон, вӧсь эгырса шарасько возьа. Ай, я. Вакчияк тӥни сыӵе, ну, мон учкисьёсмылы верало на ай, Николай Анисимов али улэ Эстониын, со ужа Эстониысь литературая музейын, озьы ик со кусып возе, ужа, шуыны луоз, асьме институтын, история, кылъя, литературая но удмурт институтын. Тодосчи со асьмелэн, кызьы мон верай ни, тани берпуметӥ ужез книга поттэм, книга шуом-а сое, кызьы? Озьы ни со, книга, кыкетӥ поттэм. Вот тани та книгае Ӝака апайлэн кырӟанъёсыз пыремын. Вот верай вакчияк со сярысь. Та малпан мынам кемалась вал ини, малы ке шуоно, ачим Кияса ёросысь бере, кылыса, адӟыса, макем трос асьмелэн утиське на, утемын на кырӟанъёс, сям-йылолъёс, потӥз сыӵе крезьгуро бичет поттыны шуыса. Нош огнам мынам музыкальной образование ӧвӧл бере, мон вазиськи асьме институтысь Ирина Пчеловодовалы. Соин ми, соин но мукет тодосчиосын егит, нимысьтыз экспедиция радъям. Асьмелэн сизьым гурт ке, ми куать гуртаз гинэ вуим вал. И куать гуртэ вуыса кырӟанъёс люкам, озьы ик Ӝака апаен но пумиським, «Инвожо» ансамблен. И озьы ик куать гуртэ ветлыса, соос та книга поттыны луиз-а? Озьы, озьы. Ну, зэм но паймымон луиз со, да, и туж шумпотӥсько, али туж данъяськисько мон соин, и асьме кырӟасьёсын но, кудъёсыз кырӟаз, Ӝака апаен но, кудӥз татчы аслэсьтыз тодэм-валамзэ кельтӥз, шуом, куаразэ кельтӥз. Тунсыко соиз, татын аудиоез но вань, ведь гожтыса. Озьы, да, татчы котькуд кырӟан, кудӥз пыремын, озьы ик луэ кылзыны. Озьы ик вакчияк, ну, видео вань экспедициысь, чтобы адямиос сое кылзыкузы, лыдӟыкузы, адӟыкузы, мед представить тозы, шуом, син азязы пуктозы, кыӵе со адямиос вал. Та книга-то адямиос улон азьлань мынэ ук, жаляса верано, адямиос улонысь кошко, Ӝака апай но тани ӧвӧл ини. Но 50 ар, 100 ар ортчиз ке, адӟыны луоз, кыӵе соослэн туссы вал, кыӵе соос дӥсяськемын вал, кыӵе соослэн куараоссы вал. Вот со понна но мыным туж сюлмаським, а мар-а шуом. Озьы ик сюлмаським на со ласянь, та удмурт калыклы гинэ медам кыльы шуыса, соин ик ӟуч кылын но вань та текстэз. Озьы ик англи кылын, дунне вылын англи кыл али котькытын бере. Озьы ик эстон кылын азькылыз. И Ӝак апайлэн но татчы пыремын кырӟамъёсыз, со татын огназ но кырӟа, со татын ансамблен ӵош но кырӟа, и дуэтэн но кырӟа. Кӧня кырӟанэз но аслаз огназ кырӟамез пыремын, тазьы вераны быгатӥськод-а, уд быгаты вераны, шуак али вераны уг быгаты, да, но маиз тунсыко, со ведь татын кырӟа Удьядиысь, шуом, асьсэ пинал вакытысь кырӟам кырӟанъёссы, кыӵе ке усто кырӟасьёссылэсь гуртысьтызы, озьы ик пинал куноен ветло вал мукет интыосы, шуом, мукет гуртъёсы, со озьы ваё вал асьсэ гуртазы. Ну, кызьы шуод, со кырӟан улэп маке ук со, и со тани кельше ке тыныд, тон сое кырӟаськод. И озьы ик соослэн но со кырӟаназы, Удьяди калыклэн, кудӥз кылемын сюлмазы, и возиськиз туннэ нуналозь, соос но татчы пыремын. Асэстэм кырӟанъёс шуо ни соосты. Оло, милемлы быдэсса, быдэстод вакчияк гинэ кырӟанзэ Ӝак апайлэсь. Тон, тодӥськом, тон кырӟась шуыса, быгатӥсь, коть котыр ласянь. Туж кылзэм потэ. Но тани туж тунсыкоез, огез со вераз вал милемлы, Варклед Бӧдьяла пинал куноен ветлӥллям и вайиллям отысь гур. Туж тунсыко гур, малы ке шуоно, та туж ик крезьгурен этномузыкологъёслы, шуом, кин выре но, фольклористъёслы тунсыко. Со ласянь та кырӟанлэн текстаз вераське, кинлэн та гурез. То есть со гурезъя, со шуэ, талэн гурез, собере со ӧвӧл талэн, та солэн гурез. А малы тунсыко, малы ке шуоно, та кырӟанъя луэ эскерыны, адӟыны, кытысь кырӟан лыктэмын но кин сое кырӟалляз вал, усто муртъёс. Асьмелэн ведь удмурт культураын озьы: кинлэсь нырысь кылӥд кырӟанэз, солэсь шуо, тани солэн со кырӟанэз. А, ну, куддыр со солэн но ӧвӧл, со кылэмын мукет муртлэсь. И вот озьы авторствоез кылемын. Ой, та гуръёс кинлэн ке но шуылӥды, октябрьысь тымыр шалэн ой гуръёсыз, октябрьысь тымыр шалэн ой гуръёсыз. Октябрьысь тымыр шалэн гурез ӧвӧл та, Демьян гинэ кудомылэн ой гуръёсыз. Демьян гинэ кудомылэн ой гуръёсыз. И озьы дальше азинтэ, отын шуо на, Чоко гинэ Васягайлэн, пе, Чоко Васягай вылэм сыӵе Удьяди гуртын пиосмурт. Собере туннэ нуналын уже, куке ми кырӟаськом, удьядиос но, малпасько, кырӟало ке, верало, солэн ӧвӧл та гурез, кырӟась Ӝакылэн гурез шуыса. Вот, со кырӟаз бере милемлы, солэсь кылӥм бере, солэн шуиськом ини. Ой, сыӵе, Коля, мынам али сыӵе мылкыды, данъяськон мылкыдын зэм но али пукисько, кылзӥсько, тон туж умой вань тӥни та ужез нуись адями. Кылзы ай, нош кунгож сьӧрын тунсыкъясько тӥни та книгаен, тӥни та материалэн, шуом. Туж, нырысьсэ тани куке та нырысетӥез потӥз ни вал асьмелэн Удмуртиын, кыкетӥзэ поттэме потӥз малы, малы ке шуоно нырысетӥез потӥз ӧжыт. А милям, мынам нырысь ик малпамея, тае ми берыктыны кулэ со адямиослы, кинлэсь ми гожтӥм сое. Малы ке шуоно со адямиос уз луэ ни, но со кылёз семьяоссылы, гурт калыксылы. Со татын гожтэмын кырӟан текстъёс, гурез, адямиос быгатозы кылзыны но кырӟаны фольклорный ансамбльёсы. И озьы ик Эстониын, мон малпай, проект нимысьтыз гожтӥм, поттӥм ми сое, и куке адӟизы асьмелэн Эстониысь та книгаез поттэмез, шуом, тодосчиос, соос туж паймизы но шумпотӥзы но, шуом, малы ке шуоно, сыӵе со, пе, чебер, со пӧртэм турлы кылъёсын, и нотироватьтэмын но, со ведь туж секыт уж, со котькуд кырӟанэз пукыны, нотироватьтыны, озьы ик переводэн но уж, со капчи уж ӧвӧл. Малы ке шуоно, со вашкала кырӟанъёсын сыӵе кылъёс, кудъёсыныз тросэз уг но верасько ни. И малпаськод, йырдэтъяськод, мар меда со быгатэ луыны, мар, мае со возьматэ. Кылзӥськисько тонэ но, нош тӥни та ужен Удмуртиын вырыны уг луы-а, мар-а? Малы таӵе йӧно, чебер, визьмо тодосчиосмес татчы кельтэм потэ вылэм? Ну, малы, Удмуртиын но таӵе ужен выро, мон гинэ уг выриськы ук, таин асьмелэн трос тодосчиос. Мон пичи каллен бам вераськонме выштӥсько ни тон вылэ, малы тон Эстоние? Ну, мон дышетскыны пыри, асьме удмурт университетэз быдтэм бере, мон дышетскыны пыри Тарту карысь, Тарту университетысь докторантурае. Отын мон дышетски, дышетсконме йылпумъяй, фольклористика удысъя аслэсьтым диссертационной ужме утӥ. Вот, и собере кызьы ке озьы шуак луиз, тодматски асьме мукет отын тодосчиосын но, кинъёс ужало. И озьы интыяськыны пыри асьме Эстониысь литературая музее, но кусыпъёс пе мон ӧй ышты асьме Удмуртиен, шуом, малы ке шуоно, мон озьы ик азинтӥсько асьме удмурт культурамес, фольклормес эскерыны отын, кунгож сьӧрын. Но малпасько, со но трос луонлык сётэ, малы ке шуоно, тодматӥськод аслад удмурт калыкеныд, солэн данлыкеныз, дунлыкеныз, шуом, туннэ нуналозь мар кылемын, утиське, кунгож сьӧрысь адямиосыз, тодосчиосыз. Озьыен, кытын улэмед тынад, со валтӥсез ӧвӧл ни, ведь мар бордын ужаськод тон? Ну, кунгож сьӧрын но улыса, луэ удмурттэ азинтыны, шуом, удмуртлыктэ возьматыны. Озьы, озьы, малы ке шуоно, мон ведь ещё нимысьтыз дистанционно ке но ужасько асьме институтын и тыршисько пӧртэм проектъёс но радъяны, ужъёс но нуыны, куке ӵош ужаськод асьме тодосчиосын, асьме, ну, мукет нимо-дано адямиосын. Со уж мед азинтӥськоз, но калык куспо кусыпъёс мед ӵош мынозы шуыса. Озьы, тон тани со туж трос кунгож кунъёсы, шуом, кунъёсы потаськод, конференциосы пыриськод, ну, отын, малпасько, тон удмуртлыкмес нош вераськод. Озьы. Тани Ӝака апай сярысь но тон, малы со Ӝака апай борды басьтӥськыны кулэ вал, но конференцие пырыса сыӵе бадӟым материал люканы, со сярысь вераны, вот тани тоже бабамысьтыд лыдӟи вал, Нарваын тӥ конференцие пыриськиды Маша Карепановаен, отын Ӝака апай сярысь вераським вал. Мае отын вераны луоно, вот тае мар вераськод сое? Ну, верамы вал Ӝака апайлэн улонэз сярысь, конечно, солэн асьме удмурт калыкмылы историяз, культураяз кельтэм, понэ, кызьы шуом, вкладзэ, да. И аслаз солэсь творчествоезлэсь аспӧртэмлыкъёссэ. Со туж тунсыко вал адямиослы, малы ке шуоно, солэн аслаз улонэз ик сыӵе огласянь секыт но, огласянь туж яркыт но вал, кудӥзъя быдэс фильм но, сериал но можно снимать карыны. Зэм но, Ӝака апайлэн улонэз секыт вал шуыса возьматэ тӥни та тани фильм но. Ойдо вакчияк гинэ учком на со люкетсэ «Обстоятельства счастья» программаысь. Анай шонер но мон ӧй тоды. Сием поттэ, сиён курон мурт но мынам ӧй вал. Братэ вал. Кыкнам милям ӟыгырскыса, сиськытэк пизьыса, гурен бӧрдыса изем дыр мыно вал. Но мон калыкъёслы вераса ӧй ветлы, сием потэ шуыса. Ас понна. Весь озьы, весь озьы. Табере милям соседмылэн кызьпуэз вал. Туж со чебер. И туж катар тӧло, а мынам туж катар настроение алама мылкыды. Кулэм потэ ини мынам. Бон, сиён курыса бӧрдэ, эшшо першатай, пересь вал али. Мон Нароми анайёсын ӵош ветлӥсько ни, мар шедьтӥсько. Мынам ваеме бон трос шат ини али со нылпилы. Ну, мынӥсько, ну, мынӥсько. Табере туж катар тӧло куазь, потӥ но, ой, кулом-а, мар-а ни. Кулӥ ке, братэ жаль потэ, Сенька нимо вал. Со кызьпу шоры учкисько, со кызьпу шуэ кадь: тон астэ эн быдты. Тани мон котькыӵе тыллы но чидасько, зорлы но, кежытлы но. Тон чида, шуиз кадь потӥз. Со ведь мар вераз дыр озьы, о ведь? Кызьпуз вера. Ну, со кызьпу мыным туннэ но со потэ. Улон туж сложной штука. На каждом шагу мар ке но кулэ. Же Инмаръёслы поном али но, сырысен пыжом. Кудӥз сизьым но пыже кадь табань соку но. Сиёно тани табанез, а? Кызьы сиёз-а? Тазьы, ага. Юри трос котӥськиз табань, семья вань шуыса. Зэм но, улон ваньмызлы капчиен уг сётӥськы. Анайтэм, атайтэм кылемын со, персятаеныз улэмын, собере персятаез но солэн кулэмын, тӥни солэн выныз кылемын, со ачиз аслэсьтыз улонзэ азинтон пон интые со тыршиз аслэсьтыз вынзэ будэтыны. Со понна со трос ужаз, и тӥни со вера, дышетыны но тыршиз сое. Озьы ик со сютэм тӥни улӥз, сютэм аръёсы со вера ук, тӥни кулыны но, пе, малпа ни вал со. И, но озьы ке но со трос кырӟанъёсаз но туж бадӟым тау кыл вера, соосты детдоме но нуыны туртто вал, со кылё, кызьы ке кыльыны быгатӥз гурт калык сое, сюдӥз, со шуэ, гурт калык, пе, сое будэтӥз, сюдӥз, вордӥз, сое, кызьы шуод, воксё палэнтыса кадь ӧз кельты, шуом, ой, ӧз келя, кулэ ӧд вал шуса. Со понна со кырӟанъёсын но тани татын тау калык вера, Удьяди калыклэн, пе, данлыкезлы, ӟечлыкезлы луыса, пе, мон будэтӥ та йыръёсме, со шуэ. Собере азьпал улонэз солэн кузпалызлэсь нылпиоссэ будэтоно луиз. Озьы со, да, собере пиосмуртлы тӥни со бызиз, кудӥз кузпалзэ ыштӥз трос нылпиен, и соослы, со аслэсьтыз нылпиоссэ сямен будэтӥз. И ми но тани трос сомында адямиос со доры ветло вал, паймоно, да. И котькудзэ со аслаз чыжы-выжызэ, нылпизэ сямен пумита вал. Соку ик ӧте бускельёссэ, соку ик ӝӧкез но отыр радъяло ни, шуом. Отын ик кырӟаса пумита ни со. Тӥни та ӝакыпез сяна тон удмуртъёслэсь мукет палзэс но эскериськод. Вераны луоз, тани экспедицие берло потэмъёстэ, вӧсяськонэн герӟаськем. Озьы, но со милям Камсьӧр удмуртъёслэсь туннэ нуналын утиськем оскон сӧзнэтсэс эскериськом Ева Тулузлэн француз проектэз улсын. И вот ӵемгес али ужаськом ини, можно шуыны, Камсьӧр удмуртъёсын, малы ке шуоно, соослэсь эскериськом туннэ нуналын кызьы вӧсьёссы утисько. Ну, со сяна, конечно, ветлӥськом мукет асьме ёросъёсы, учкиськом, кызьы асьме туала удмурт культурамы улэ. Таиз тани? Соиз тӥни вал Куреггуртын, гырон быдтоназы. Таиз Варклед Бӧдьялан пиослэн быдэ вуонзылы сӥзем йылолын, эур карон шуо сое соос. Чисто егит пиос тӥни вӧсясько Инмарлы, куро тазалык, азинлык, и тани та йылол ортчем бере соос уже лыдъясько зэмос воргоронъёс. Та бордын тӥ ужады тӥни со Ева Тулузэн, ми нимысьтыз ветлӥм вал 2017-тӥ арын экспедицие, со Быдӟым нунал котырын ортчись сям-йылолъёс, быдэс арня ӵоже отын кыӵе ке но йылол, сям-йылол ортчытӥське. И ми сое нимысьтыз книгае поттӥм вал. Озьы ик отын пырем англи но ӟуч кылын со, озьы ик сниматьтэмын на фильмъёс, мае ми быгатӥм адӟыны со вакытэ, со гуртын. Вот. И тон тани конференциосы пыриськод но, чапак тӥни со сярысь вераськод, ну, тӥни та темаез гинэ ум шуы ведь, ну, тӥни та экспедициосын люкам материалдэ калык пӧлы поттӥськод. Озьы, озьы. Нош тани тон алигес ветлӥд Испания, Италия на? Италия, Италия, вал. Отын мар сярысь верад? Пиза каре пыриським Европаысь религиез эскерисьёслэн, осконэз эскерисьёслэн конгрессазы. Отын Ева Тулузэн ми вераським Варклед Бӧдьялан туннэ нуналозь утиськем сям-йылолъёссы сярысь. Озьы ик со книга, кудзэ ми соин ӵош гожтӥм, ми кельтӥм Италиысь национальной библиотеказы, соос но мед тодматскозы шуыса. А таиз тани тунсыко фотография на, кудзы сярысь тани вераськи мон, сям-йылол эру карон. Та фотоез Эстониын котькуд ар ортче сыӵе конкурс, кытчы быгатэ котькин но пыриськыны, «Священные природные места» шуиське со. Отын пӧртэм турлы соослэн категориоссы, и нимысьтыз одӥгез категория финн-угор калыкъёслэн со вӧсь интыоссылы сӥземын. Отчы мон келяй вал та туспуктэмез. И та туспуктэм отын паймоно кадь, но нырысетӥ интыен висъязы. Зол. Да, и соосты паймытӥз, что туннэ нуналозь сыӵе сям-йылол ортчытӥське, а маиз тунсыко на, татчы пыриськыны быгато только пиосмуртъёс. Кышномуртлы вообще татын инты ӧвӧл. Учкисьёс но ӧвӧл-а, учкисьёс пӧлын кышномуртъёс ӧвӧл-а? Учкисьёс но ӧвӧл. Со шур сьӧрын ортче, даже отчы некин но уг ветлы. Со пиосмуртъёслэн сям-йылолзы, соослэн со ужзы, шуом, и отчы уг пырисько. И отын ик соос сьӧрын тӥни, соослэн вӧсяськон интызы луд, но туннэ нуналын со отын вӧсьёс уг ортчытъясько ни. Ну, луд шуиськом ке но, со кызьы ке но котыртэм инты, соослэн со котыртэмын. Ну, со тодмо, асьсэ гурт калыксылы, конечно, со тодмо, и отӥ кышномуртлэн но, огшоры адямилы но таре ветлыны но уг яра, номырзэ, улзэ-вайзэ но тӥяны. Озьы, озьы, озьы. Николай, таин программамы йылпумъяськон пала вуэ, мон туж шумпотӥсько, туннэ тон лыктыны быгатӥд шуыса. Удмуртиын дыръяд шуыса туж ӧтеме потӥз куное, калыклы но вераме, возьматэме, тон кырӟась гинэ милям ӧвӧл, тон сыӵе бадӟым уж нуись, уж лэсьтӥсь, тодосчи. Азинлык тынад ужад, ӵемгес бертылы, тросгес паймыты милемыз. Туж бадӟым тау, мынам но бадӟым тау кыл вераме потэ аслам эшъёсылы, эшъёс шуыны луэ ни, котькуд гуртъёсы, кытчы мон вуи, аслам информантъёсылы, со гурт калыкъёслы, кинъёсын ми эшъяським ини, кинъёс тодон-валанзэс туннэ нуналозь утизы но утё, и удмурт калыкмес данэ потто. Соин ик туж бадӟым тау тӥледлы, тӥ но мынам ужам юрттӥськоды шуыса, и асьме удмурт калыкмес, культурамес но кылмес азинтыны юрттӥськоды азьлане дунне вылэ шараяны. Озьы. Тау. Гажано учкисьёс, та программамес йылпумъяса, выльысь берытскеме потэ Ӝака апай борды. Интернетын вань солэн кырӟаса кылем куараез, шуом, со программаен йылпумъяны зыл-зыл кыстӥськись удмурт кырӟанэн. Ойдолэ кылзом.